kardom pini birtar juitha pini prime time birta thandang pini lisami hombari kilingpi aprang si birtang ton principal midam de aprang birtang kumpi arjuitha Karbi okipro long pachton si nilip ahavar wothat langso lapen rongmong via longta Karbi okipro sai ke klempon Ingdeng plike prahini BJP Foundation de alira lonpen kita lonpon birtang kumpi aljupon ingdera phi puthot birtang ton principal midam sena nilip chokhiula kaliuni alang roi lapen koilamati diagram alang roi pen Karbi okruk asai ki klempon hako fisar pusar ang thun pen pacheton ponsi misen pen Karbi okpru asai pachun pon hako fisar pusar pen pacheton donsi along Karbi okipru asai edeng pon lason si nilip chokhiula Kalioni alang roi lapen koilamati diagram alang roi pini Karbi okipru asai klempon lapangso okipru long nilip along risoi jang sarpi sarpuatung chirap chitudun lapen chitong dunsi Karbi okipru asai misen pen pachun pon lason thak si wothat langso KCS asong atung chingrut met pen military abialong okipru pon lapangso long alui sarpuaman pen duar amla constituency NDC Prabhat Chandra Taro Mandal Committee Pongchun bang gojen kro maipu wothat langso Karbi jutang jubat asong dhonsing terang lapen manpeng kidok lete dengan ari sanghuatung chetong do lapen pang solong sarpi sarpu sarmar sarthe ki bigeti research jangatum ansitame ing samjen ningarong ache pensi okri dun lapen nepdun long pusi bertarib dun long Pini jang mini phai trop ar ni korkam thi constituency ke parlo BJP Mondol Committee asai hem tike langjuna long ingdeng plike rahini BJP mahangke thegarni katalon pon Tinyada pop akrisia formalompen Bharatiya Janata Party alama BJP Mandal Committee Maipu Chandra Intipen Pangjar Ponsi Uthat Dolo Intipen Mai Chari Ponsi Aluhi Pachini Ajay Megdeng Pon La Solong Tachetongdun Aluhi Sarpoa Manpen Karbi Autonomous Council Yem Raju Tisu WDC Maipu Kongan Tisu Lapen Sokti Kendra BJYM Lapen BJP Klembang Kubang Pietum Chetongdun Si Mai RDP Dun Mai Long BJP Koson Si Klem Kedang Yemesen Nang Jima Alam Hayu Chetan Jimum Ponsi Ing Samjen Pen Mai Pechun Pon Janarong Pen Berta Pangdak Pon Ananbe News.News Karbi Anglong Romong via hawara longta riso ijang lapen sarpu sarpia tumchelang pet pen Karbi okpru asai ki klempon Karbi okpru ara ni pachetong dungsi mesen pen okipru asai dengpon bangso okipru asai along hawara doan mate kateron arong ariso ijang atum anpen jenglok kado kavi sarpi sarpu cherap chito dungsi mesen pen lapangso Karbi okpru asai pachun pon ini litum dak ini kamar kotak Karbi okipru rongaje mate Karbi fling retel labang sorni litum la aru defai trok ani kan na betul ponon la sila bangso okipru long litum kai ani kan bang tame rasu bangso okipru bang litum rongaje pende tanam pa be la si ado beta la bangso okipru ani siap situ la pen la dak kado be rong mikado an la pen rong sal la pen kado be chum chepe riso yang kado be chigru ma sila bangso kamang litum pachon me pen pachon pano Pini birtal ansikang ton pon iglo dumi thang ni kardom